Herkese merhabalar. Şu ana kadar tabii solar sistemlerin, solar çatı sistemlerin kurulumuyla ilgili düzenlemeler, EPC kalitesi ve benzeri sürekli kurulumla alakalı konular tartışıldı. Bu oturumda da bu sistemlerle alakalı kurulum sonrasındaki bakım onarım hizmetleri nasıl olmalı? Bakım onarım hangi sıklıklarla yapılmalı? Ne gerek var bakım yapmaya? Gibi konularda bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle ismim Emrah Sarı, bakım onarım alanında Maxima şirketinde çalışıyorum direktör olarak. Maxima 2017 yılında kuruldu. Bakım onarım alanında Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde hizmet veriyoruz GES santrallarına. Malumunuz 4,5 gigawatt civarında kurulu güce ulaştık. Bu kurulu güçteki yatırımlarda kurulu güçleri korumaya çalışıyoruz. Verimlilikleri arttırarak üretim maksimizasyonu yapmaya çalışıyoruz. Tabii üretim maksimizasyonu yapabilmeniz için de verimlilik maksimizasyonu yapmanız gerekiyor. Hizmetlerimize gelince 7 gün 24 saat boyunca yatırımcılara izleme hizmeti veriyoruz. Merkez izleme birimimiz var Ankara'da. Her türlü santralın stringinden trafosuna kadar bütün ekipmanlarının verimliliklerini, sistemin genel verimliliğini, genel üretimini, performans oranını izleyerek yatırımcılara raporluyoruz ve bulunan sorunları anında bölgesel ekiplerimize ileterek sorunların çözümünü sağlıyoruz. Önleyici ve düzenleyici bakımlar, bildiğiniz gibi bakım onarım, önleyici, düzenleyici bakım olarak ikiye ayrılıyor. Önce önleyici bakım, periyodik olarak sahada yapılan belli periyotlarda arızaların önlenmesi için gerekli bakımlar. Düzenleyici bakımsa arıza olduğunda sahaya gidilerek arızanın çözüldüğü bakımlar şeklinde ayrılıyor. Bu bakımları izleme biriminin verdiği talimatlara göre bölgesel ekipler yaparak gerekli çalışmaları yürütüyorlar. Performans analizi ve takibi, tabii 4,5 gigawatt kapasiteye hızlı bir şekilde ulaşıldığı için Türkiye'de bu kapasitedeki çok hızlı yapılan santrallarda illaki performans düşüklükleri, sıkıntılı montajlar, sıkıntılı dizaynlar gözlemliyoruz. Bize çok sayıda şikayet geliyor bu konuda. Tabii bu şikayetleri öncelikle değerlendirip iyi bir analiz yapmalısınız ki ona göre de bir çözüm yolu bulasınız. Burada işte performans ölçümü ve sonrasındaki değerlendirmeler çok önem taşıyor. Arızalara anında müdahale. Arızalara işte izlemenin burada önemi çok büyük. İzlemeyle hızlı bir şekilde arızayı tespit ettiğinizde hızlı bir şekilde müdahale edebiliyorsunuz. Tabii bu arızaları çözmek için de sahada ekipmanlarınızın, yedek ekipmanlarınızın bulunması gerekiyor. Tabii orada bir denge var. Her şeyi yedekleyemezsiniz santralınızda. Bunun için bir tabii analiz çalışması yine yapmanız lazım. Parçanın bulunmama riski nedir? Parçanın bulunmadığı zaman, arızaya yol açtığı zamanki risk nedir? Bunları analiz edip ona göre bir analiz yapmanız gerekiyor. Teknik değerlendirmede santrallar ilk devreye alınırken eksikliklerin bulunması vesaire bildiğiniz denetim hizmetleri. Repowering ise yeniden güçlendirme dediğimiz, yeniden enerjilendirme dediğimiz çöken sistemler, hasar gören sistemlerin yeniden toparlanması hizmetidir. İşletme sigorta danışmanlığı ise tabii hizmetlerimizin force majeure denilen olağan dışı durumlarda etkilenmemesi için, yatırımınızın etkilenmemesi için işletme sigortası çok önemli. İşletme sigortasını yaparkenki şartlar çok değişkenlik gösteriyor sigorta firmasından sigorta firmasına. Dolayısıyla bu noktada da yatırımcılara destek veriyoruz. Şu an için 140 megawatt civarında bir hizmet verdiğimiz GES portföyü mevcut. Türkiye'nin
3 ayrı bölgesinde izleme birimimizle birlikte toplam 4 bölgede hizmet vermekteyiz. Çatı referanslarımız 11 megawatt civarında çatı kurulumuna bakım onarım hizmeti veriyoruz. 7.2 megawatt kurulu gücündeki Kayseri Mimar Sinan OSB, Türkiye'nin en büyük çatı kurulan bölgelerinden bir tanesidir. Çatılarda bakım onarım hizmetlerimiz bu şekilde. Tabii bakım onarımı nasıl veriyoruz? Öncelikle bakım onarım neden gereklidir? Bunu anlatmak lazım. Bakım onarım yapılması için bir problem olması veya probleme yol açabilecek sıkıntıların oluşuyor olması lazım. Problemlerin oluşmasından önce tabii verimliliğin etkilenmesi lazım ki bakım onarım gerektirsin. Verimliliği etkileyen faktörleri çatı bazında anlatacağım ama tabii çatıyla yer sistemleri arasında küçük de olsa farklılıklar var bakım onarım anlamında. Bunlardan ilki yer sistemleriyle aynı tabii. Ekipman ve dizayn kalitesi. Burada yanlış ölçülendirmeler, düşük kalite kablo ve konnektör kullanımı, uyumsuzluk sorunları, kısmi gölgelenmeler, verimsiz paneller ve invertörler kullanılıyor. Bu tip sorunlarda bunlar ortaya çıkıyor. Bu tabii daha çok EPC ile alakalı bir durum. İşletme kurulduktan sonra bunlara müdahale etmeniz tabii ki daha maliyetli oluyor. Çatı sistemlerinde bizim en çok karşılaştığımız sorunlardan birisi de montaj hataları. Montaj hataları içinde de detaya girmek gerekirse izolasyon hataları. Kablolarda meydana gelen hasarlar özellikle montaj döneminde veya montaj sonrasında kablo ağırlığı yüzünden tavaların kenarlarındaki dönüşlerde özellikle sıkıntılı kablolamalar oluşuyor. Özellikle yağmur yağdığı zaman bu kabloların izolasyon hatası verdiğini ve invertörleri devreden çıkardığını çoğu kez gördük. Çoğu sahamızda. Kar yağışı sebebiyle oluşan kayıplar tabii çatı sistemleri için özellikle koydum. Yer sistemlerinde çok fazla kayıp yaşatmıyor ama çatı sistemlerinde özellikle 15 derecenin altında açılarda çatı sistemi kurduğunuz zaman kar yağdığı zaman 1-2 ay kadar karın çatı sistemini kapladığı ve üretimin olmadığını görüyoruz. Hatta bizi telefon edip hava açık neden üretim yok diye bize sordukları oluyor Kayseri bölgesinde. Biz de çatıya çıkartıyoruz onları. Bakıyorlar ki kar yağmış, ondan üretim yok. Ne yapabiliriz diye soruyorlar. Bu gerçekten yapılabilecek çok fazla bir şey yok. Karı temizlemek çok riskli ve iş güvenliği açısından tehlike oluşturuyor. Ama bunun için ileride bence çözümler geliştirilecektir. Panel kirliliğiyle oluşan verimsizlikler, bunlar da özellikle kimyasal, endüstriyel tesislerin bulunduğu bölgede kimyasal atıklar veya kimyasal gazlar sebebiyle oluşan kirlilikleri görüyorsunuz. Normal panel yıkama şekliyle çıkmayan kirler bunlar ve hiçbir şekilde kimyasal kullanılmasını bildiğiniz gibi panel üreticileri istemiyor. Özellikle sistemleri kurarken bu duruma dikkat edilmesi gerekiyor veya çok sık temizleme yapılması lazım. Çatı sistemlerinde tabii yer sistemi gibi sabit bir sistem olmadığı için çatının da bir bakıma girmesi gerekebiliyor bazen. Çatı bakıma girdiği zaman GES'i etkilemeyecek şekilde bakım yapılmalı. Bu çok önemli bir konu. İleride de 25 yıllık sistemlerde de ileride sorun yaratabilecek bir konudur. Nasıl bakım yapılmalı? Verimlilik problemlerini bu şekilde irdeledik. Nasıl bakım yapılmalı? Tabii ki standartlara göre, standartların verdiği kurallara göre bakım yapılmalı. Burada zaten çeşitli standartlar mevcut ve en önemlisi test tekniğinin mutlaka bakımda uygulanması. Önleyici bakımda neler yapılmalı? Buradaki birçok madde aslında testi içeriyor. Gözle kontrol bir yere kadar tabii ki elektrik sistemini ve mekanik sistemi incelemeniz gözle kontrol yaparak belli bir yere kadar. Test tekniğini mutlaka uygulamanız gerekiyor. Standartlarda belirtilen özellikle string testlerinin, IV ölçümlerinin mutlaka yapılması gerekiyor her 6 ayda bir de. Yine termal kamerayla panellerin kontrolü ve hotspotların vesaire kontrol edilmesi verimlilik açısından çok önemli.
Yine orta gerilim fonksiyon testleri de çok önemli. Düzenleyici bakımda önemli parametreler. Yani santralınızda arıza meydana geldiğinde ne yapılmalı? Bakım nasıl yapılmalı? Burada da tepki süresi denilen kavram ortaya çıkıyor. Santrala ne kadar sürede bakım ekibi ulaşıyor, ne kadar sürede müdahale ediyor ve ne kadar sürede çözebiliyor. Bu çok önemli bir konu. Ve de yedek parça yönetiminiz ne kadar sağlıklı? Yedek parça yönetiminizin çok iyi olması lazım ki arıza çıkan bölgeyi anında değiştirebilirsiniz. Çünkü bazı parçalar var ki bir ay kadar beklemeniz gerekiyor. Santralınızın da bir ay kadar durması demek bu. Çok büyük problem yaratıyor o anlamda. Personel kalitesi de tabii burada çok önemli. Yetkilendirilmiş ve sertifikalı personel olması lazım. Teşekkür ediyorum ben.